Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad d-nmeslay ciṭuḥ ɣef les déclarations-agi n Ɛezdin Ayt Ǧudi. Ɣas akken, aytmaten, yerbeḥ iḍelli 1-0 timlilit-agi contre Megra, Ɛezdin Ayt Ǧudi yeḥzen deg wul-is, aytmaten, ur yefriḥ ara. Axaṭer, am akken teẓram, les supporters ɣaben ɣef temlilit-agi n terbaɛt n la JSK. Aṭas ur nruḥ ara, plus la direction-agi n Ɛacur Cellul ur xeddmen ara ixeddim-nsen. D annect-agi i yeǧǧan Ɛezdin Ayt Ǧudi ad d-issefhem ciṭuḥ akkagi, iceggeɛ-d message i les supporters n terbaɛt n la JSK. Tura ad s-d-nsel, aytmaten, i Ɛezdin Ayt Ǧudi, ad d-tini ṛṛay-nwen di les déclarations-agi n Ɛezdin Ayt Ǧudi, amek i t-twalam. Tura aṭas i d-yettmeslayen akken Ɛezdin Ayt Ǧudi yeḍlem i d-yusa ɣer terbaɛt n la JSK, aytmaten. Mais d acu ara wen-d-iniɣ, Ɛezdin Ayt Ǧudi balak yesɛa lkuṛaǧ, yusa-d ar terbaɛt n la JSK, xas akken lḥala, aytmaten, ur teshil ara di l'équipe-nneɣ. Aṭas n la pression i yellan, aytmaten, lweqt-agi, xaṭer tarbaɛt n la JSK mačči akka i tt-nwan les supporters n terbaɛt n la JSK, mačči akka i nwan takebbanit-agi n Mobilis ad texdem di terbaɛt n la JSK. Xas akken aṭas i d-nmeslay ɣef ccarika-agi n Mobilis, aytmaten, takebbanit-agi ayɣer ur texdim ara lmerkaṭu iǧehden. Takebbanit-agi n Mobilis di yiwen lǧiha ad tt-nesseḍyem, di yiwet lǧiha ad s-nfek lḥeqq, aytmaten, axaṭer Mobilis-agi déjà asmi d-tusa terbaɛt n la JSK, nniɣ-awen-d aṭas n les dates i d-tufa. Ma di yiwet lḥaǧa, ulac lemḥasba di terbaɛt n la JSK, axaṭer mer telli lemḥasba, kra n win iɣelṭen ad ixelleṣ. Mi tura ad d-nettuɣal ara ad d-nmeslay ɣef leḥwayeǧ tiqdimin, ass-agi ad d-nmeslay ɣef la victoire n terbaɛt n la JSK iḍelli contre Megra, ad d-nmeslay ɣef les déclarations n Ɛezdin Ayt Ǧudi. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ diɣ s yiwet lḥaǧa, aytmaten, nniɣ-tt-id aṭas ayagi, amyurar Didi Mwaki. Amyurar-agi, d acu i d-nniɣ fell-as, aytmaten? Nniɣ-awen-d amyurar-agi d amyurar, ɣas ur d-imarki ara, yettpasi-d, aytmaten, yettak-d iswiyen i yimyurar nniḍen. Mais ass-agi, la page terbaɛt n la JSK sersen-d yiwen ukumyuniki anda d-mmeslayen akken Mwaki imarki-d rebɛa les buts aseggas-agi, plus yefka-d xemsa les passes décisives. Amyurar-agi, aṭas i ihedṛen ɣef umyurar-agi di lmerkaṭu-nni n ccetwa, nnan-ak ilaq ad inaz. Ffɣeɣ-d, ay atmaten, nniɣ-awen-d belli amyurar-agi, ma d agla yexḍa tarbaɛt n la JSK, ad nruḥ deg-s. Axaṭer ma tesɛiḍ amyurar ad k-d-ifk xemsa les passes décisives, ncallah tura tarbaɛt n la JSK akked l'entraîneur-agi Ɛezdin Ayt Ǧudi ad taf iman-is ma xir, u Didi Mwaki ad d-imarki, ifk les passes nniḍen, ncallah, u ad iɛawen tarbaɛt n la JSK. Didi Mwaki, aytmaten, ccɣel n Ben Ṣayḥ asmi yella tarbaɛt n la JSK kif kif-iten, presque akken i leɛben, aytmaten, leɛben, myussanen mliḥ mliḥ sin imyuraren-agi. Même, aytmaten, ma tarumarkim Ben Ṣayḥ, ma ulac akk la saison, ad tt-ifak s 15 n yiswiyen, 12 n yiswiyen, akken Didi Mwaki, ay kwan tqaɛid la JSK, aytmaten, ad ifak la saison-ines s 15 n yiswiyen neɣ s 14 n yiswiyen. Tura ad nẓer, mi ara tfak la saison, ad nẓer amyurar-agi acḥal i d-yewwi deg yiswiyen, aytmaten, ad nẓer même les passes-agi décisives, aytmaten, i d-yettak i yimyuraren-agi n terbaɛt n la JSK. Ad t-neḥseb. Ass-agi amyurar-agi, ay kwan iruḥ ɣef terbaɛt n la JSK, balak ur nettaf ara xir-is di lmerkaṭu-agi, xaṭer ma akken twalam lmerkaṭu, ur nexdim ara lmerkaṭu iǧehden. Dagi kan ad tfehmem akken les pages-agi ur ttdisidint ara, aytmaten, axaṭer tura nekkini ma diri-t umyurar-agi, ad wen-d-ffɣeɣ ad wen-d-iniɣ d amyurar-agi diri-t, aytmaten, xas akken ur nezmir ad neɛdel ṛṛay yid-wen, axaṭer amyurar-agi aṭas i d-yennan diri-t. Nekkini awen-d ma yexḍa-yaɣ umyurar-agi tarbaɛt n la JSK, ur tettaf ara xir-is di lmerkaṭu-nni anda k-nnan kra ilaq ad t-libirin. Ad d-nuɣal, aytmaten, ar lḥaǧa nniḍen, les déclarations n Ɛezdin Ayt Ǧudi, d acu i d-yenna ɣef temlilit-agi, la victoire-agi, d acu umessage-ines i d-yefka i les supporters n terbaɛt n la JSK. Bɣiɣ ad twalim d acu i d-yenna, axaṭer aṭas tura deg-wen i s-isyan i les déclarations-agi, mačči d tijdidin, axaṭer iḍelli i ifuk temlilit. Presque lɛibad akk syan-as-d les déclarations-agi, d acu bɣiɣ ad t-id-mmeslayeɣ yid-wen, aytmaten, ad d-tinim ṛṛay-nwen, kul yiwen amek i yettwali ṛṛay-is di les déclarations-agi n Ɛezdin Ayt Ǧudi. أنا ليا والمجموعة ككل، لابد باش on va essayer de positiver un peu pour reprendre la force de ce club ولا de cette équipe, puisque c'est l'équipe senior اليوم اللي راني مستكلف بها. إلا قاسم شوية نروح. C'est vrai que on est critiquable, on accepte la critique, mais il y a des limites, il y a des limites de s'attaquer, parce que finalement, اليوم, qui a gagné? C'est pas Aït Djoudi ولا quelqu'un d'autre, c'est la JSK qui a gagné. Les supporters, quand ils sont là, فرحانين ولا كما يقول يخرجوا avec 3 points. شكون. C'est tout le monde. C'est pour ça que le message تاعي beaucoup plus الصوضة هو وخام. Le supporter, c'est qui boit وخام. Quand je vois des incitations à gauche, à droite, on dirait, on a vécu, qui n'est pratiquement, de par mon expérience, عاش des situations qui, ils peuvent en témoigner. Pourquoi je vous ai dit, les anciens, M. Haouchine, M. Hamoutan, peuvent en témoigner. 2003, on était aussi, ماشي relégable, mais disons avec des problèmes. Ah, l'équipe, ça va pas, le public, et cetera. Deg aytmaten Ɛezdin Ayt Ǧudi, ma tarumarkim, mi d-ijbed akka merra l'histoire-agi-nni, ça veut dire iḥuss aytmaten belli même tarbaɛt n la JSK di lweqt-agi, iẓra belli aytmaten ad ttɛici di lmacakil d timeqqranin, xaṭer ma tiliḍ berra neɣ ad tkecmeḍ ɣer l'équipe, ad d-tafeḍ di lḥaǧa nniḍen aytmaten. Yebda am akken neqqar les déclarations-agi-ines, lḥuss belli aytmaten les supporters ass-agi ma ruḥen ara ɣer stade, ẓram acu ur ruḥen ara. Wid iruḥen diɣen ad ttɛawanen l'équipe diɣen, aytmaten ur zmiren ara ad ǧǧen l'équipe tarbaɛt n la JSK weḥd-s ad texnunes. Diɣen wigi sɛan lḥeqq aytmaten. Mais d acu i yessawḍen les supporters ass-agi ur ttaččaren ara annar, d acu i yessawḍen les supporters ur ttruḥun ara stade? La direction-agi d igemmaḍ-agi txeddem terbaɛt n la JSK, d lektubat-agi skiddiben ɣef yimferǧen. Ass-agi nutni bɣan ad walin l'équipe-nsen teǧhed, bɣan ad walin l'équipe-nsen txeddem les résultats, bɣan ad walin l'équipe-nsen xir trebbuyaɛ nniḍen. Mačči tadast tarbaɛt akkagi aytmaten ur d-neqqar ara tirebbuyaɛ akkagi tura kul yiwet s lqima-ines. Tara aytmaten l'histoire di championnat-agi-nneɣ, akinin ad nruḥ ar Tizi Uzzu bac ad nuɣal s 3 points. Annect-agi aytmaten c'est grave, axaṭer tarbaɛt-nneɣ zik-nni, kul wa ara d-yasen ad ilɛeb zdat terbaɛt n la JSK, d'avance yeẓra belli ad yexṣer timlilit-agi. Mais ass-agi, sɛant akk les équipes, akk sɛant l'espoir akken ad uɣalent s tlata tneqqiḍin di stade n 1er novembre di Tizi Uzzu. Ad lḥal ad tafeḍ tirebbuyaɛ ur sɛant ara ḥetta d ccarik, ur sɛant ara wa tt-iɛawnen, ara tettkafaḥ aytmaten ad tihger imeḍqan imezwura tarbaɛt n la JSK, ad tesseɣraq d ciṭ ciṭuḥ. Ar tura ass-agi ur tt-yuma ara Ɛezdin Ayt Ǧudi mi d-yusa tarbaɛt n la JSK, xaṭer ma d-yusa ara Ɛezdin Ayt Ǧudi ad d-awin wayeḍ ad isserwet i l'équipe. Ass-agi Ɛezdin Ayt Ǧudi wwin-t-id aytmaten akken ad derrin lxedma-agi ixeddmen akka, ama netta lḥuss akken tarbaɛt n la JSK aṭas n lexṣaṣ i yellan deg-s. Ad nkemmel les déclarations-agi. On a boycotté un peu le club, on bat kif kif, nous lead, on s'est classé depuis championnat, nuɣal en finale, plus la Champions League qualifiée. En 2006, kif kif la même chose, en Coupe d'Afrique, championnat, bdana mliḥ, nusa-d, kif kif, le public, peut-être nruḥ ar Batna, Super Coupe, Lmuludya, ma nruḥ ar Batna, match nul, le public yuɣal yeččur stade. Hein? Le fameux coup franc de Hamza Yassef. Ah, après, voilà. C'est pour ça que moi, je suis quelqu'un de positif, d'espoir. Les clubs, parce que finalement, jusqu'à تلعب على titre كيما يقولوا. Ass-agi neɣ azekka, ad telɛeb, ad telɛeb. C'est pour ça que il faut pas le tuer, il faut pas, amek i qqaren, tuer cet espoir. L'espoir-agi, ilaq ara ad nennaɣ, il y a des jeunes, c'est vrai, qui n'arrivent pas à, des fois et parfois à résister. Mi dagi ad t-id-ḥebseɣ aytmaten, xaṭer tura mačči les supporters aytmaten i yuqmen i yerẓan l'équipe, d wid i yellan daxel i tt-yerẓan. Ass-agi les supporters n terbaɛt n la JSK, mada bihum ad wayin aytmaten l'équipe-agi tettamiliori, mada bihum ad wayin l'équipe-agi tleɛɛeb ɣef les premières places. Ass-agi, ilaq ad testeqsiḍ imdanen i yellan daxel, d widak i tt-issawḍen ar wannect-agi. Xas akken, ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, llan kra les supporters aytmaten xḍan asupporter, llan kra les supporters ad ten-id-ihdu Rebbi, ncallah, d aya i nettmenni. Mi ara nuɣal ar leḥwayeǧ akka i yerẓan tarbaɛt n la JSK, les clans bugar-nsen. Wa yebɣa ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK, wa yebɣa ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK, ur ttemsefhamen ara bugar-asen. Ça veut dire d tiyita les clans aytmaten bugar-asen, d aya fi tarbaɛt-nneɣ skud ɛemmay tettaf ara iman-is. À la pression, mon message est clair. C'est que je suis contre personne. Kini, je suis pour bac ad nesqeɛɛed axxam-agi, bac ad nesqeɛɛed l'équipe-nneɣ, bac ad nessefreḥ le public-nneɣ. Il faut le dire, c'est vrai, balak llan wid yetqellqen, mais il y a aussi des gens qui ont beaucoup d'espoir. Inchallah, ad nejmeɛ. J'ai fait un geste, Lina, avec le public, afus deg ufus, ay atmaten. Sinon, la kunwi teswam bla l'équipe-agi, la l'équipe-agi teswa bla kunwi. C'est un message, inchallah, ad yaweḍ, inchallah, je veux dire, vous pouvez dire ce que vous voulez. Mais je sais que au fond, au fond, tḥemmlem JSK, tḥemmel-itt irkelli. وإن شاء الله نخرجوا من المأزق هذا. Quoique on n'est pas en danger. Ma akka d-teslam i les déclarations n Ɛezdin Ayt Ǧudi. Au moins wagi, ay atmaten, ad d-yettmeslay, ad d-iceggeɛ message i les supporters n terbaɛt n la JSK. Ma tecfam-d, llan nutni ad xeṣren ay atmaten timlilit, la page-nsen ulac d acu ad d-inin deg-sen. Même nutni les déclarations-nsen diɣ kif kif ur sɛan d acu ara d-mmeslayen. Sɛan kan Rui Almeida ad t-id-weddɛen ay atmaten, ad d-yini sin wawalen s trumit, umbeɛd kullec ifirmi, ad ttmeslayen ɣef temlilit d-iteddun, ad k-inin ad tt-nerbeḥ, la JSK ad d-tuɣal, dɣa dinna ad texṣer. Au moins Ɛezdin Ayt Ǧudi ay atmaten ara yettqabal s wudem-is, am akken qqaren, ad nɛawen tarbaɛt-nneɣ, ur tt-nettaǧǧa ara di les moments difficiles am tigini, u ncallah tarbaɛt-nneɣ ad d-tuɣal u ad txeddem les résultats, ncallah. Neǧǧa-ken di lehna, à la prochaine vidéo, ncallah. Ma teẓram la vidéo-agi teɛǧeb-awen, ssutreɣ ad tabunim di la chaîne Karim DZ Info, akken ad ken-in-yaweḍ ujdid n la chaîne, ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. À la prochaine, ncallah. Thellat deg yiman-nwen.